Sinabi naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nitong Lunes na ang agarang aksyon ng Estados Unidos ay maaaring magpabilis sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine sa susunod na taon. Ito po ang ipinahayag ni President Zelensky matapos ang kanyang pagpupulong sa isang bipartisan delegation mula sa US Congress. Nasa Estados Unidos siya ngayon para sa United Nations General Assembly. Ipapakita na rin ni Zelensky ang kanyang victory plan sa kanyang pagbisita sa Washington sa mga susunod na araw ng linggo. Наступний тиждень може стати багато в чому визначальним для того, щоб зупинити російський терор, цю агресію. І щоб повернути нормальну безпеку. Щоб це сталося, рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців. Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні. Може перемогти, але разом з усім світом. Наша чітка стратегія буде на столі у партнерів, у президента Сполучених Штатів. Samantala, binigyan diin ni dating US President Donald Trump na nais ni Zelensky na manalo ang mga Democrat sa eleksyon sa darating na Nobyembre 2024. Ang pahayag na ito ay salungat sa sinasabi ng karamihan sa kanyang mga Republicans na kaalyado. Pinaniniwalaan nila na mas gugustuhin ng Kyiv ang pagbabalik ni Trump dahil tanging siya umano ang maaaring makipagkasundo kay Russian President Vladimir Putin upang tapusin na ang digmaan.